السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد ما شفنا الفيديو اللي قبل هذايا كيفاش نخدمو circuit imprimé double face في الدار، استعملنا باش نخدمو استعملنا quatre، imprimينا quatre fichiers اللي هما les fichiers تاع la couche top و bottom، وثاني استعملنا deux films وحد اخرين، deux fichiers وحد اخرين اللي هما تاع ال solder mask top و solder mask bottom. الفيديو هذه راح نشوفوا كيفاش نgénérيو هذوما les fichiers تاع solder mask في Eagle. ما خيرت هاد la carte، déjà خدمنا بها هاد la carte نظن من قبل. خيرت هاد la carte parce que c'est une carte اللي مخدومه en double face وعندنا les composants مخلطين through hole و SMD. كاين quelques deux composants هنايا SMD والاخرين through hole. Voilà, donc نشوفو كيفاش نgénérيو solder mask، كيفاش نimprimيوهم عندنا في الدار باش كي نخدمو circuit imprimé ننجمو نوصلوا للنتيجه اللي هي يبقى ال cuivre مغطي ب la couche تاع ال vernis photosensible و les parties وين كاين la soudure ثم يكون كاين غير ال cuivre، ما كاينش ال vernis، باش نجمو نsoudيو يعني عادي. صح، donc عندنا هاد la carte، نجيو لهنايا cliquيو في CAM processeur، voilà، file كما شفنا déjà من قبل، job Gerber 274 X. صح، من بعد عندنا bon هنا عندنا les fichiers تاع اللي راح نgénérيوهم: component side، solder side، silk screen، silk screen component، هي la sérigraphie، la légende اللي تجيب بال blanc من الفوق، وعندنا solder stop mask component و solder stop mask solder. حنا هذو ما نسحقوهمش في الحالة هذه، هذو ما نحيوهم، ما نسحقوهمش. Donc هنايا delete، كيف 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 كيف. Donc نسحقو غير هذوما الزوج. Donc هنايا عندنا solder stop mask component، هذه هي solder mask côté composant، وهنا solder mask côté soudure. Bon، هي l'appellation هذه شغل في الوقت الحالي ماهيش سوا سوا، هذه كانت وقت فات كانت valable، mais دوكا نجمو نبدلوها. علاه؟ Parce que كانت هنا solder mask، solder stop mask component، وهنا solder stop mask solder. Solder حاب يقول côté soudure، وهنايا côté composant. Mais دركا مع la technologie تاع les composants SMD، donc c'est-à-dire كاين la soudure من الفوق ومن التحت. Voilà، بكري ما كانتش كاينه la soudure من الفوق، la soudure دائما تجي من التحت. Mais دركا لا، دركا كاين la soudure تنجم تجي من الفوق، تنجم تجي من التحت. Donc هنا هادو renommيوهم. Donc نجي هنايا top solder mask، voilà، la norme Gerber RS 274 X تبقى هي. Donc هنايا عندنا top solder، top solder هذه c'est côté composant، ونجمو نزيدو معاه dimension. Voilà، l'extension تاع ال fichier هنا يتبدل، تولي étoile point، renommيوها Gerber top solder GTS. Voilà، هذه هي هذا الماسك تاع الماسك تاع ال solder mask تاع ال côté composant. Donc نجيو لل solder mask côté soudure. Donc هنايا نعاودو renommيوه bottom solder mask، solder mask. Voilà، كيف كيف تبقى هنايا هي هي، نبدلو هنايا l'extension، هنايا تولي Gerber bottom solder GBS، وهنايا نsélectionnيو les couches bottom solder plus dimension. هذا واش كاين باش نgénérيو les deux fichiers اللي نسحقوهم ال solder mask. قبالها من بعد نديرو process job. OK، voilà، générاو، نروحو نvérifiوهم. Bon، نروحو نحلو les deux fichiers، ال fichier Gerber هذوما نحلوهم ب fichier اللي نشوفو به les fichiers Gerber. Donc عندي ViewMate به. OK، نجيو file، import Gerber. نجيو لهنا نحوسو على les fichiers تاعنا électronique. Donc عندنا هذايا وعندنا هذايا، نمبورتيهم. Voilà، donc عندنا هذايا solder mask تاع ال côté composant، côté composant ايه بالاحمر هاهو GTS Gerber top solder، وعندنا الاخر هذايا Gerber bottom solder، هذا côté soudure، هذا côté soudure وهذا côté composant. يجيو كيف كيف، هنا كاين هاد la différence بيناتهم برك. D'accord، دوكا رانا فيريفيناهم، شفناهم بالهذايا ViewMate. دوكا باش نمبريميوهم contrôle P، contrôle P. هنا عندنا les réglages هذوما all board layer one per page، white on black، noir sur blanc، facteur d'échelle 1. Voilà، من بعد نجيو setup، هنايا نخيرو l'imprimante، ننجمو ou bien directement نمبريميو في l'imprimante كيما راهو، ou bien نمبريميوه fichier PDF ومن بعد نمبريميوه. عندنا le choix ما بين هذوما الزوج. Donc انا je préfère باش تبقى لي la trace دائما كاينه، نهار نحوس عليه ال fichier نصيبو، donc نمبريميه هنا نجي Foxit Reader PDF Printer. هنا يلزم تكونوا مستالين Foxit Reader، Foxit Reader اللي هو هذايا. Voilà، هذا كي شغل PDF Reader، Acrobat Reader. Donc هذا كي تستاليوه يجي معاه l'imprimante هذيك تاعو اللي هنا نصيبوها. Voilà، نصيبوها Foxit Reader PDF Printer، سيليكسيونيو هذيا، OK. من بعد هنايا OK. Voilà، نمبريميو شغل c'est une imprimante virtuelle. غادي نمبريميو في une imprimante، نمبريميو في نمبريميو dans un fichier PDF. Voilà، OK، نعطيوه الاسم، نعطيو le chemin méga 8. Donc هنايا نسميوه solder mask M8 dev board، M8 باش ما يتخلطش مع واحد اخرين، dev board solder mask، enregistrer. Voilà، ويحلم اوتوماتيك هذايا parce que عندي هذايا par défaut، هذايا Adobe Reader. Voilà، هاهم les deux fichiers تاعنا، هذايا top وهذايا bottom. بعد هنايا donc كي نمبريميو هكذايا يبقاو لنا les fichiers عندنا في الريبرتوار في la racine. بعد قبل نمبريميو كيش رايحين نمبريميو un document PDF. واش هنايا نمبريميو هنا دوكا نسيليكسيونيو l'imprimante، par exemple l'imprimante laser. Donc هنايا ما نغلطوش، يلزم هنايا نديرو نكليكيو هنا على taille réelle ماشي ajuster، parce que غير تخلي تخير d'autres choix هنا تولي عندك شوف l'échelle تولي 95% ولا réduire or. Donc عندنا une échelle وحده اخرى هنا 209. Donc دائما نخليو هنايا taille réelle ولا échelle 1 ونمبريميو. كي نمبريميو يخرجوا لنا les fichiers solder mask تاعو هنا اللي نستعملوهم كي نكملو ال circuit imprimé تاعنا. نزيدو نانسوليو une dernière fois بلا كل نبوزيسيونيوهم كما شفنا في الفيديو، ونحكموهم بسكوتش ونعاودو نانسوليو les deux faces فوقانيه وتحتانيه، وبعد نعاودو نحطو la plaque في ال banc تاع ال développement. ومن بعد ال vernis يروح غير في les parties وين رايحين تكونوا كاينين des soudures. Voilà، وتولي عندنا النتيجه كما راح نشوفوها. كي نمبريميوه يخرج لنا fichier هكذايا. Bon هذا راني امبريميتو ب l'imprimante هذايا، و امبريميتو ب l'imprimante، وننجمو باش ب l'imprimante laser باش يولي noir مليح نجمو نزيدو له l'intensificateur de contraste كيما شفناه déjà في l'article اللي في ال blog كيفاش نخدمو circuit imprimé. L'intensificateur de contraste هو ها هو راه كاين produit pulvérisé. Voilà. Toner Density Enhancer. Voilà، هذا ونابليكيوه فوق la partie تاع ال toner، ويولي لنا، ماشي هاد la partie وين كاين l'impression، ويولي لنا ال noir plus noir، يولي ال noir plus foncé. Voilà، وننجمو ننسوليو كما شفنا باش خدمنا هذه la plaque هذه، وهذه هي باش تولي لنا résultat final، يخرج لنا هكذايا. ونجمو كيما شفنا ثاني في الفيديو، كيما قلت لكم les films نجمو نفلاشيهم، c'est-à-dire ما نمبريمهمش ب l'imprimante، نجمو نفلاشيهم عند اللي هكذاك يخرج ال noir، يخرج هايل، و c'est pas la peine نزيدو لهم ال produit هذايا. Voilà، دوكا اللي ما عندوش كيفاش يفلاشي ولا ما عندوش وين يفلاشي ولا يمبريمي، ou bien في ال calque végétal ولا في هذايا transparent تاع l'imprimante pour imprimante laser، ويزيد يابليكي له la couche تاع l'intensificateur de contraste، ويزيد ينسولي كيما شفنا في الفيديو اللي من قبل. وهذه هي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.